Halleluiah. EZBC pawlpi mite bel pui lente la siam le lo la pui la siam mawk le tawh. Ei mite bel la siam le ci le la mi lo ko te la siam le ke ci maw. Za lo ding a e bel lo ke ci sang la siam le si ci le ci le. I lungkim zaw ciang maw. La siam le lo tam khol lo ci ko lam hong zo lam hong maw. Biak biak a. Nuam sa tua mah ing, biak biak na nuam hiat. Sate la siam, tumte la siam, dia dia ken bass tumpa bang bel. Zo ki khang lo sungah, i bang a bass tumte ka zak ciang na hin maw. Bang hang hiam cih leh, ama bass tum dan pen chordal bass kici na. Chordal bass pen numei naupang i tel zawh ding a tum nen, harmonia tum ci ni maw. Direct a tuak lo maw. A khia direct a zui lo in hem zui e. Ki hem zui. Tua pen chordal bass kici. Leitung bup in a thei ma Zomite thei khia dan hi chordal bass pen. Tuma kum 30 val lai a Pu Kam Za Lian, Za Lian in a, tu in te ni na, nai pawm ah, nai pawm ham ye i zen nya a kici album sungah chordal bass a tum ai. Aman nong gen e, leitung bup a thei ma ka nong gen hi ci. Tua bass pen tu hun te Hillsong ten limtak a hong update to zang mahmah, Hillsong ten hong export uh ci ni, leitung bup maw. In, ei zong Hillsong te mahmah hi ni ciang a Hillsong te tawh dan a tum hi pai. In, tua ka hi chordal bass pen Zomite maw, kia thei khin khian se ko man thei ko lo maw. In lungdam peuhmah hi, in dan in zong siam ah, Sam Boi thusiamna tawh Hillsong te va en kha ing a. Ka lungdam. Hillsong ten ka paipaina mah na en gige a, kei tawh kitawk liang deuh hi teh ci mai. Oh, halleluiah. Pasian ompihna omna le thupha nong zui na hi mawk. Maw, maw, ai na, tempo a lam bek a si le, a sungah ganhing ding teh kilawm mawk le, thu dong kim nai lo hi le. A ciuna leitung a ganhing khempeuh a kop a zon ding hi mawk le, tu dong cing cing nai lo hi le. Ama tha tawh zong hi maw. Ganhing zah van a leng lei a tai, tui nuai a om. Ganhing khempeuh a kop cing a suk tua ding, koih tua ding, la koih ding mawk pen lo ding tha tawh piang thei lo. Ai Pasian in tempo bawl a sawl ziau ai ciang a, tempo bawl le a sung a ding pen Pasian bawl ziau le. Kei zong Hillsong mun om sing le ci lo, khat vei lai in lo. Kol ma zong masa pawl in hong bilbel in a, 98 palai pawl Hillsong te min hong cil lai a. Ko Australia pan hong ciah pastor khat om in a. Man hong kuan pawl lai khanglo te kan hi kai pawl lai kei khanglo, ka khanglo kei sai nai maw. Tangval kei sai nai. Lo kei sai ka bei tai in a. Next. Kina kam na lo maw. Next ne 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 kong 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 na ka. In tua lai lo khanglo te ne hin in love you so much ci te pawl. So close te pawl maw. Te min dan lai. In tua lai pa ka lung nang sang mahmah. In Hillsong te. Ka bak ta na ka lungsim a. Tua lai lo VCD om na lo video ki maw a aw ka ki na. Tua te lam na ma video a ko te thang in. A video ai maw te. Ka pi bek ki hong lungsim le ci yau ko na, lo mangngilh ta nge. Yang Pasian thei lo ka la ka pang pia na hi lo. Ya tu pang pia na te hi mun khang no tung na hi ya. Ni sang ko ba ka tu ka so su de. Ya ma sang ko no, a ticket in men ke na kem thei lo. Hillsong te ticket ma na le na hi ya. Ama na le kin, na le kin le ja ken tu na hoi ma na hi la. Ama sa ken tu na hoi ko se. Lai lai ko ni ko ka la ko ba ya na na na. Ni kam mo to lo ki mo ha. Ni pi ci ciang na za ta na kam mo hin mo. Pi te khen ko pi ci sa. Pi ci pen boss ci na lo hi na. Za ta na kam mo hi na kam mo ci lo ni ngai ma hi. A sa vilvel power hat ma mo mi yang ba sa vilvel te kam ci mo. In la hawk te bang kam mei bang sa ka sim nai zong ci liang ei. Tua dan in a kam khat ni maw, power tawh khat tawh na ki dim ci maw ei, ko tawh khat tawh na power be ki dim den ding ci maw ei, charge ko lo lo maw, recharge ko lo lo. Dim sa hi la khat khat na khat tawh na dim ci maw ei maw. A kam pen maw, sa vilvel dim ci maw ei, khat tawh na. Buat ki ci bang lo ki zel in. Tan mei a hai pui zia ci kong nawn lo. A kam pui zia ci. Ka kin mo te lungdam peuhmah ing ei. Bang Reverend No Zumpi pana leng khia in na. Kei zong Jonah, den a man zong Jonah, ang gen Jonah zong. Nga kilpi sung pan Pasian a lakkhiat mah bang kei zong thong sung pan a lakkhiat mah zong sung ang puak in maw. 2004 kum a National sang man in India gam Bangalore pana BTh, nang ka sia BTh ciang sang. Sang lua hi kei, BTh ciang lua mi phian khawm ciang in cin. Lo enen, enen mai nge. Kei lai National sang tak ma enen cin sang lua le. Ga tam mahmah in mai maw. BTh ka lak hi ciang ka mi phian zo ta ni. Khawl mai ke. Sile sa sung om a gamvai mah kigo kai ciang a, Guipa khang a gamvai pu nam kei khai na. I suah tung pen, i khua theih cil a, i zakzak pen, politics tai na, i vi pen na hi, tua i nong kim pak hi to, tua i ciang. In, National sang man ciang a, gamvai lam na pai zaw in a, Singvai mite omna, zata re hi ta le, sine te hi ta le, amau omna kemte tawmtawm, a mipi phai in a, deihna bulpi a bel galkap mangpa, Kawl galkap mangpa, Tan Sui, bang ci leng kai hi zo ding ci mai, lungsim bel hoih lo liang khol kei. Thupha ngah lo na ding lo hi khol. Kingsang ko pen pen ta, thamang khan ta ko ka sa ci ko ma. Bang ci leng kipak kei hi. Kipak ko le, lampi khempeuh om, om khempeuh to hi mai. Suk ci ta ka su hi lo. Ina tawmna te man nong, lungdamna thu nai na. Kum 4 sung food stamp hong piang maw. Terang maw. Kum 4 sung hong sung lang koi. Food stamp hong pia, in piu, mei in piak kul loi maw. Nam ko nai maw. Ba kong ka ma na ke tai. Ke dong, ama nong ke ko jama dong. A hun bei ta ni, mi ngei nai. Hun bei bei ka dong, hun bei bei ciang mi ngei nai. In tua bang tek tawh kum February kha 26 ni a. Hong khah kik mah zong vak thau khin tai ciang an cin tak ta hin te. Vak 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 le zong sang kan te ci le. Ni cia sak kik un a. Ka cia te lo ki. Pasian lam mah kik ta sa. Thong sung a bel Pasian tawh kimu kik e. Kisik ta sa. Ci na. Kum 4 sung hong, Pasian hong koi tak, tak peuh kinin sam e. Tua lam min pak nai lo lai. Kum 4 sung kei tak hong suk ni ngei ta min sam. Tua pusuak. Pusuak in Pasian na mah sem sem gam dong ah. Pasian gospel pai sin lei lam pau la. Pasian thu tawh, Pasian gam a underground church te nangawn tawh kimu thei na, makai te kimu thei na, na tampi sem man. Tua kim lai, India gam Lamka, ZRO ah a sem ko, ko pi pen dam lo, David Piang, in mun kitheisak in a, min pi ta tak tak nen piang in a. Dam lo ci ciang ka del ko, in dam lo bek tham lo in a, a si kuan na in mawk in a. Zato lak in a, dam lo nawn lo, in si in pa bui, ci mai ni. Bui in ka ciah ciang a. Ka lungsim ah hi mawk pen, lenga ni sempa kam lei a lenga hun bit na sempa, si tam mawk ahih teh Pasian ka wan ha hong pia lai ai tam mawk, ci ka lungsim ah mi hau hau, Pasian na ci ta na, minam vai sung Pasian zatte, hong zat le, Pasian na sem mah kingaihsut, ka kingaihsut mawk hi bang mawk. Zu le sa tawh kidiah ding cihna hi lo, Pasian deihna mah tawh kalsuan le, minam vai ka mai ding i sep zong. Pasian nasepna khat mah ka ngaihsut a, Pasian hong sawl kei le Pasian lo, Pasian a hun bit a maw, Pasian a maw, i pan theihna tek ding bel om in a, a tawntung a sun a zan a hun bit a, sep lian ding, khantoh sep lian ding a hi lo, Pasian hong seh le, Pasian hong sawl le, a hoih ding hi na. Tua bang teng tawh a hun bit sempa hong sih ciang a ka lungnuam lo in a, Pasian in tavuan piak khak le cin a kong khat kinel hi a, pi kam khat in te mah tawh za ci dia, Mekong lui ding a kinel in a, kei bel Pasian in hun hong sa nai lo hiam, hun deih nuam lo hiam thei lo. Kei bel lui kha lo, amau lui in a, tua bang teng tawh Pasian na sem suak, lunghiang nawn lo tak a, kan Bible tata bel pat cin in a kisam. Ei pan hong na ciat deuh pan ding hi cin a, hun bit bel sep sawm nawn lo. Hun sep hong Pasian hong kipia. Tua bang tek tawh hi lai ah, zata US te i samna tawh, UN ah khawmpi kah ding pai ka hi a. ECOSOC, United Nations Economic and Social Council nuai-ah, 2030 kum ma leitung khantohna ding cih thu tawh thu kikupna ni 10 sung hi na tua lai-ah, Zomi tangin mi thum, ka thu ka bel mi nga, UN Forum a kah mi nih, ko tua development tawh kisai, khantohna tawh kisai conference, khawmpi a kah mi thum hi na, tua ka khah kep tua ciangin ah, Denver a Sia Tual Mang i mun a tawh ZPCA sung teng hong vak kawn hi ngei. Ka lung kimu bilbial hi a, i kimuh cialna vive hi bial in cin tam zaw maw. Lungdam peuhmah ing. Mawlpite in hong nunpiak lungdam ing. Tuzing sang in a hun zang nuam ing. Thu ngen thu nuam, thu gen nuam kei ta leh maw. Kei bang thang a khen mah ing. I lasakte i om dan, i gamtat dan te bek te tha ka tha din khin peuhmah maw, hong tek maw zong. A hon bek wan siam peuhmah kei bang khang han in a. Tha din pen kei kha tha taksa tha din hi mai. Biakinn tuamte zong nuam ngiat, pawlpi mite zong maitai ngiat, na siam ngiat, thu siam ngiat, in Pasian deihna om leh, ni thum ni hi pan Chicago. Ni thum ni hong khat hi hong zen na. Ni li ni, ni thum ni sang ni li ni pai zo ni ci le ngak ding. Ngak kei a, hong khat hong tuan kei le la. Greyhound hong tua tai ding hi le la. Kei tua pai ding la pai lo ding te maw. Greyhound hong tua tai ding ci ciang a, kei ging hi na. Chicago khit ciangin ah, Grand Rapids ah mai ni hong zang ding, Chicago Zomi Innkuan tawh hong khat nei khawm zaw ning cih thu hi. A tungah ka gelna hi lo Chicago ah, Nipi ni hong zang ding ka cih mah, sia le amau na kitam tu mu khawng in, i pial kual pial in ah, contact zong ngah zo lo, tawh Grand Rapids lam a zuan ding hi. In tuni nai lo nai khop ding ka deih mahmah in ah, ka mi tan pan a kong ken ci ni. Lo nai khop ding ka deih mahmah. Lai Siangtho mun i sim ni. Matthai, ni langin Mate, cin tun Matthai. Suakta in, kong leu lang Mate. Mate mah ci veve phot nin maw. Na inn ka tun ciang saba mah ci veve tong a ci ciang. Mate mah ci veve ni na. A lian 8, a neu 1 pan 4. Mate a lian 8, a neu 1 pan 4. Tua mual panin Jesu hong paisuk ciangin mihon tampi in amah zui uh hi. Tua laitakin mipha khat hong pai-in ama mai-ah hong khukdin a, Topa aw, nong damsak nop nak leh nong damsak thei ding hi, a ci hi. Jesu in zong a khut zanin tua mipa lawng a, Ka hong damsak nuam hi, dam ta in, a cih khit phetin a phakna a dam pah hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, Hih thu piang kuama kiangah gen masa loin siampipa kiangah va paisuak pah in, va kivelsak inla, na dam khinna thu mi khempeuh in a theih nadingin Moses thupiakna tawh kizui-in biakna va pia in, ci-in a vaikhak hi. Tuni-in ah thulu dingin ah bang thu na ngai ding hiam cih thulu tawh Pasian thu nong ngai khawm leng ci lungzuang ning. Ngan a ni zuang ning. Nungta Pa Pasian nong nangman kisam na sa na mahang tawh i lai tawh ka hi na tawh pa. Nangma thupha hang tawh kote kimu thei na. Tuni-in ah nong gen nop, aw, nong lah nop thute a gen thei, pulak thei ding a ka kam ka mong nong zatsak man nuam ing Topa. Hih lai mun a hong pai na tate a kisam lian thute ka gen theih nadingin ah ka kam ka muk ka lei le ka hate muk ta in ci-in ah Jesu min tawh ka gen Pasian. Amen. Amen. Bang thu na ngai ding hiam i cih ciangin ah leitung a thu tam peuhmah hi. Tulai a diakdiak in Facebook pen khangno pawlkhat bangin an ngawl liang mah hi tawh e. Mun khat lai bel Kawlgam khawng ah bel Korea ka khawng pen nipi ka khat bang tuktuk in ngai zo hi tawh hi maw. En zo, leitung ah thu tam mah hi. Ngai ding. Awking la tam, mel la tam, mel la sa la tam. Mel hoih mahmah khawng. Hoih lo liangin, en liangin, en liangin, suak liang khawng. Na siam mahmah khawng. Nai mai le i bang liang liang. Khawng mai. Thu tam mah, thu le la tam mah. Tua lakah koi pen ngai ding na hiam? Cih thu hi maw. Hi a miphak pa thu en lai sin pen. Miphak ka cih pen Kawlgam ah zong 98, i san amah nasem liang sak cil lai in ah, 98 pen thong en tu pen 99 kum tak ciang khangno 30 val khawng miphak khua pai kei ve. Kawlgam nangawn ah miphak i cih nak le a kituam koih, Lai Siangtho sungah zong lai miphak ahi nak le a kituam koih. Kituam koih hi. In ko paina pen Mandalay pan a Mogok paina tai 32 kipai in Mandalay pan a, Jinata, Jiwa kicihna hi na. A khuazang a tua laitakin inn 450 pha. Miphak pekpek a khuazang a. In pawlkhat bang galpi nihna ma Japan teng lut ma pek a om hi ma ci bang maw. A mi khawng bei ta, bil khawng bei ta. Miphak kici pek a lunglun a nene damdam a bei bei a muih muih bei a kiamkiam. Pawlkhat bang khut bek khawng khawng nai ni nia in a, tua bang tua hai khawng metsak kei in a. Ne le le, ni, lim na bang nei lo. Pasian min tua i ciang a maw. Ne, i ne ngam ne i lawm ma hi te kuam kuam in a, lawm ma, i lawm ma ma lai takin tua a nai bang pen lama sau sau ki bak ya. Lim na khat nei le, ci dan. Ni li sung kan ciampi nei, ka lawmpa tawh ni, a man ni li thu gen, kan ni li gen, mi 50 bang. Pasian kiang zuan in piangthak in tuiphumna hong. Tua lai kul, kul dong in tuiphum thei nai lo i ciang. Ban nei pan a tuiphum ning sia hong cial lian. Hi pa ai na ka gen nop pi a, mite tawh kikoih khawm lo. Lai Siangtho ah zong Mosi kiangah Pasian in siang takin a gen. Kan koih in, pate. Mite tawh hel kei. Mi bang lo ci nai, ci nai le kamsiamna pi tawh maw. Pi tawh kibang lo, mi lakah om khawm thei lo. Mi pate. Tuate lakah khat pa in ah, Topa Jesu thu hong zang mawk ahi. Tu laitak mah tua hun a thu ding tam mahmah kei, amah diakdiak amah na miphak tu na khat tawh in ah. Tu dong zatui miphak phakdamna taktak khat i om lo ka maw. A suksia lo ciang ding a ki-control bek hi. Bei taktak ci om lo. Tua lai in thu ka lai in. In ama zakzak thu bel a tamzaw pen lamet pen na thu. Hi pen maw ding in. Kan tawh na phakdamna tawh man ding hi ta. Zang mah. Ai, tua laitak Topa Jesu vak kawikawi in, Galilee gam ah Jesu hong vak lai ci om maw. Bang ci ta? Ganhing tampi damsak hi. Le, ganhing tampi damsak hi. Miphak damsak hi. Tua ci lai sa maw. Tua la, tua dan mah, amah la Galilee te hi pah. Galilee khua mah hi. Man sa ta. Jesu kici khat. A min dong peuh nai lo mi khat. Mi lamdang khat om bawk. Cina khang damsak. A damsak thei lo mahmah om kei bawk. Mi poite hong pai lianlian bawk. Khat lo bawk a mi them dong hong tang phial bawk. Kici ta hi. Khat bawk bawk a samkah dong hong kom phial hi ci ve bawk. Ci ta hong minthang mahmah. Khat lo bawk pasal hong dei lo lo, pasal bawk ngah phial mawk bawk. Ci ta hi ve, maw lo. Minthang lua, kigen ziahziah ta. A man mun tua, a neu lai-ah a zakzak thute, thu dangdangte, lungkiat nading ahi zong, lungnop nading a thu dangdangte, sangin tua hong lungkul zaw ta hi. I bel, ci ta, lungkul ta, hong kan ta, Topa Jesu tuni koi a mei a. Cia GPS tawh zong ta hi. GPS hong zang ta, hong kan ciang a. I khua hong pai ding hi. Ci, za ta hi ciang a, amah ang. Mihon lakah pai mawk leh, i leng lum pen mah ding ciang, amah mihon lakah kihel thei lo ding te ciang, kisel sip, kisel cip in a, puan kisilh, a phakna, a kithei lo na ding a kikhuh in, mihon lakah hong pai khiankhian in, Topa Jesu in, mual tung thuhilhna. I cih cih maw, leitung a minthang, a tu dong minthang, leitung a mipil minthang khempeuh in a deih mahmah mual tung thuhilhna hong ngah hi. Hong ngah hi, lamdang sa. Hih ka zakzak thute kibang kei maw, hih pa thugen. Hong ngah hi. Topa Jesu gen tong hiam hiam, khat mual khat mah khat gen hiam hiam. Vantung a vasate te ua. A cik a lo pawi ngei maw hiam, maw tawh. Cikin khai tu ngei maw hiam. A hun tun teh a nek ding uh Pasian pia lo hiam? No bang lo ngei, a nek ding na tak ding uh. A cih ciang a biu pek cang buak ta hi. Hi mawk mah hi, vantung a nek vasate cikin lo pawi a, cikin lo zuan ngei a, cikin lo khul ngei a, cikin mangtong ngei mawk pawi a. Pasian vak hi mawk mah lo maw cia. Hong keu ta hi. Tua ngai tua tua in gige. Tua pai sung gen te tua ngai. Gamlak a unok bak te in ve ua. Tua a hoihna koi bang ngai maw hia. Solomon nangawn zong a minthan mahmah a deihtak a kizepte tua zah hoih nai lo pi. Na silh ding na gen ding uh. Pasian hong pia sin pia lah tua mah ding hiam. A cih mawk ciang hong thei nawn lo. Hih Pasian hih hong pa, hong lawk pa hi ve ua. Solomon hih zah minthang, hih zah mi pian, hih zah mi hau. Minthan pen lai. Deihtak a kizem makeup designer 13. I pia ve tu ka min maw. Leitung a designer minthang gen lo kigual a zem ke nangawn lo lawk pa sang hoih lo zaw Pasian a pia ke hong mah lo. A khut hong et ciang. Hih zong Pasian khel thei mai lo hiam maw le. Hih ka phang nan na. Ci hi tai ve. A lungsim ah tua thu bek kong um tai, tua bek kong ngai tai ciang a. Jesu i gen tak ngai ciang. Hih pa bel. Hih pa thu ngai, hih pa ken zuan lian ding e. Ciang khen sak tai. Tua lungsim a neih ciang a hiah i kipatna. Tua mual panin Jesu hong paisuk ciangin. Tua bang lungsim a neihna a zak ciang a. Tua pa Jesu amah a zuan hi tai, thu gen khin ta, thu gen nang ta. Hih miphak pa hong zuan ang.